Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, lixu ou fo'er ne'ebé namkari iha fatin-fatin estraga labarik sira-nia saúde. Tanba ne'e maka nia tun hodi hamoos no membru governu ne'ebé la tun hamoos tanba ta'uk fo'er. Deklarasaun ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru dehan kona-ba polítika atu rezolve problema lixu iha sidade Dili, husu ba Ministru Administrasaun Estatál, tanba nia mak iha responsabilidade. Husu ba Ministru Administrasaun Estatál. Ha'u haree lixu fo'er estraga labarik sira-nia saúde, ha'u bá ajuda hasai. Mas polítika ne'e husu ba Ministru Administrasaun Estatál. Buat ki'ik, buat husu hotu mai ha'u. Sin, mas Xefe Governu ne'e mós dehan bainhira nia haree lixu ne'ebé naklekar iha kapitál sidade tenke hasai, ne'e katak tenke halo servisu atu hamoos. Kona-ba selu dívida iha Ospitál Rai-Liur, líder ezekutivu ne'e dehan, governu husu kontinua simu pasiente, no governu sei rezolve problema ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.